Maupay nga kulop ha iyo, guys. So, for today's video, guys, is tikadi kita, guys, ha slaughter, kun diin may-ada ta kukuhaon didto. So, sinugo kita nira nanay ngan tatay pagkuha han sundang. Kay an akon kuya, diri nakakapalit hin sundang. So, tikadi pa la kita, guys, yana. Tara. So, nakatabok na kita, guys, han latay. So, babaktas kita, guys, tikadi ha slaughter. So, amo ngay-an ini, guys, it agian. Shortcut la ini, guys. Kay may karsada talaga. So, tikadto pa la kita, guys. Man, guys, ginaagian ta. Man, guys, dida ito, guys, nga bukid nga natiigbaw. So, dida kita ito, guys, maagi. So, tara. Babalik ta la it camera kay makaradlok man ta it nawong. Nakita man ada kamo hit nga nawong nga baga iton hin saragwakon. So, sumagka na kita, guys. So, adi na kita, guys, it bawbaw. Dida it kan kuan to, na kan Tubol. So, nagbabaktas pa la kita, guys. Nakita man kamo didi, guys, it aton luyo nga didi nga part is damo nga dit kakahuyan. So, adi na kita, guys, sa tabok. Man, slaughter na dida, guys. So, magbabaktas pa kita kay medyo harayo pa. Medyo malagay pa kasi yana it agian didi. So, ayan na nga po, guys. So, papunta na kami, guys, sa bahay ni Kuya. So, adi na kita, guys, it ira bungsaran. So, kita gad niyo, guys, it ira bungsaran. Sobra, sobra malawak it ira bungsaran. Nangungutang ka naman, no? So, umangkon ko adto, guys, nga umagi. Amo to, guys, tak umangkon. So, an aton kinadi hi Papa, an iya papa hadto. Kuya ko, it means kuya ko. So, waray ngay-an ngadi, guys. So, amo it ira, guys, balay. Pasensya na kamo, guys. So, kun makikita niyo, guys, it ira balay, guys, so medyo makuan ba, makuan kay medyo naghuhurug-ot ba. So, waray man ngadi Papa, guys. Magawas la anay kita, kay bangin kita tahapan nga kawatan. Bangin kita, guys, kuan didi, matahapan nira nga kawatan. So, ira, guys, kusina. Amo dinhi, guys, it ira kusina. Man, guys, it ira abuhan. Man, guys, amo ini, guys, it ira, dinhi hira nagluluto nga side niya. So, amo ito, guys, dida. So, waray pa man, guys, ngadi hi Kuya. So, hulton ta, guys, an sundang kay amo na aton purpose nga pagkadi. Kay bangin kita takdolon ni Tatay kun di ta madara. Makuri man, guys, kun naglalakat kita. Oh. Kita la anay kamo, guys, tak nawong kay diri it harumamay. Waray iton yana nganhi ha kuan, waray it nganhi ha Leyte gud. Panalagsaan la ini, guys, hin nga mga nawong. Kay ito nga nawong, baga ito saragwakon. So, amo la, guys. So, amo la, guys, it aton yana, guys. So, for today's video po, amo la it at nakuan yana. So, damo nga salamat han mga nagkita han aton vlog han ginsugo ako pagpalit hin inulang para han brief nga buho. So, lilinawon ko la, guys, an adto, guys, nga videos is an purpose talaga adto, pagpatawa la, guys. So, damo nga salamat han iyo pagsuporta ngan han mga nag-follow ha aton yana nga semana. So, road to 10K na kita, guys. So, malapit na po, magse-celebrate na po tayo ng 10K followers sa Facebook. Sa mga hindi pa po pala naka-subscribe sa YouTube, makikitanggap niyo, guys, an aton mga video ha YouTube sa pamamagitan hit aton ngaran ha YouTube channel nga Waraynon Vlog. So, amo la, guys. So, damo nga salamat han iyo pagkita. pag-like, pag-share, ngan pag-comment han aton mga video. So, yan lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. See you in next video po. Tomorrow na po. Ano bukas? So, Friday po. Meron po tayo bukas i-upload po ng mga video na naman. So, for entertainment lang po, guys. Linawin ko lang po. Bye-bye po. Salamat otro han iyo pagkita han aton mga video. Kitaa la niyo nga nawong kay saragwakon iton. Pero bisan saragwakon nga nawong, mahitsura man, di ba? Mahitsura. Ada la it iyo kuno ibabash niyo ako kay smiling talaga la ako, guys. Buotan man ak nga tawo, guys. So, bye-bye. See you next video.